Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dousanta. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dousamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 211, ayat 1 tambah ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya hu Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita use. Sonari persembahan pujian na parlobei ai ma kor humbani seksi inang. Na paduahon pujian atau vokal grup humbani seksi inang. Na patoluhon persembahan pujian humbani na maposo. Na paopatkon persembahan pujian humbani seksi bapa. Sonari panorang kor seksi inang. Tatap dompak dolok na gijang, hunja do holi roh pangurupion. Hulajo do namin manrumangsi on Ama da, usih do in manampin logou. Lanjar do ason in paimahon na so padan in, ise do in boi parsuhutan. Ale hatop hinan do. Domu do huta na totap i surga in. Sai boaon Ham bani dalanmu Tuhan, ase ulang hagahon. Raphon Ham ma dalan au Tuhan, honsi das bani ujung ni ngolungku, Ham ma hasomanku. Dalan au Tuhan, honsi das bani ujung ni ngolungku, Ham ma hasomanku. Pasisir hita uhur pakon pikiranta, ibagas na laho manjalo hata hagoluhan, ai ma na laho ipadas ni Bapa Panditata hubanta. Puji hita use Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 389, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, na dob roh hu tanoh on, na laho paluahkon hanami, manaron matei tarsilang, halani hagalekon pakon ni dosanami. Ham Bapa na i surga, bani Jumat Agung sadari on, bani Passion, ipaingat Ham hanami Tuhan, ise do tongon hanami i lobei-lobei-Mu. Janah aha do tongon na patut bahenonnami Tuhan, laho mandompakkon haganupan na masa i tongah-tongah ni goluh on. Ase hata-Mu na sihol ipondos Ham hu tongah-tongah nami, pasu-pasu Ham ma in. Patamba pangarusionnami, bohalnami. Ase pori pe manaron hanami Tuhan halani hapintoron, jumpahan haluahon pakon pasu-pasu na humba-Mu do hanami. Ibagas Jesus jaloonnami ma hata-Mu in. Amen. Hata ni Tuhanta ambilan banta bani sadari on, bani pesta pardingatan parmatei ni Tuhan Jesus bani Jumat Agung, ai ma humbani buku Jesaya bindu 52 ayat 13 das hubani ayat 15. Dear hubasahon i tongah-tongahta. Jesaya 52 ayat 13 das hubani 15. Panaronon ni juak-juak ni Jahowa mangkopkop jolma pardosa. Tonggor ma, mardohar do juak-juakku. Pagijangon do ia anjaha patimbulon. Maningon gijang tumang do ia. Buei do na longang mangidahsi. Ai bajan do rupani, legan humbani jolma na somal. Anjaha rumangni seng songon anak ni jolma na legan. Sonai do bahenonni longang buei bangsa parbegu. Anjaha raja-raja manutup pamanganni i lobeini. Ai na so ongga ope ibaritahon bani sidea, idahon ni sidea ma. Anjaha na so ongga ibogei sidea, arusan ni sidea ma. Sesungguhnya hamba-Ku akan berhasil. Ia akan ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Seperti banyak orang akan tertegun melihat dia. Begitu buruk rupanya, bukan seperti manusia lagi, dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia, sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat, dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Ai ma dasni. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, marhiteihon ni teksta on, ihantar hita marhiteihon ni topikta na mangkatahon juak-juak ni Jahowa na marsitaronon, atap hamba yang menderita. Tentu selaku halak na porsaya, banyak hal yang harus kita pelajari sebagai orang Kristen, sebagai umat percaya, naha do tongon hita mandalani goluh on ketika diperhadapkan dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan atau apa yang dinubuatkan oleh Tuhan. Tontu sahali boi hatahononta, i tongah-tongah ni goluh on, kecenderungan manusia adalah memasukkan pikirannya ke dalam pikiran Tuhan. Sahali nari, memasukkan pikirannya, keinginannya kepada keinginan Tuhan. Tapi Alkitab mengatakan, bahkan Jesus na manaron ai mangkatahon, sekalipun dia Tuhan dan dia juga sebagai manusia, ia mangkatahon bahwa biarkanlah Tuhan yang menguasai pikiranku dan biarkanlah apa yang Tuhan nyatakan itu terjadi dalam hidupku. Jadi on do na lang iarusi halak Israel bani panorang ai, bahkan buei bangsa, das hubani na iparsilangkon Jesus. Banyak orang tidak mengerti kenapa harus seperti itu. Tentu sebagai jolma hita on pe lang sai setuju secara logika. Ketika kita melihat apa yang dialami oleh Tuhan Yesus sebagai manusia yang harus mengalami penderitaan na maningon marsitaronon. Tapi firman Tuhan mau mengatakan kepada kita, jangan lihat penderitaannya, tapi lihatlah kenapa dia harus menderita. Jadi on do na gati menjadi polemik age tongah-tongah ni masyarakat, ronsi gabe dilema homa age tongah-tongah ni hita. Ketika kita senang, kita hanya melihat senangnya. Kita terkadang lupa bertanya, karena apa, halani aha do au boi sonang? Lalu ketika kita mengalami penderitaan sitaronon, soh kita bani sitaronon ai penderitaan itu, lupa kita bertanya, kenapa saya harus menderita? Tontu anggo ihatahon bani teksta on, domu ma in na inubuatkon ni si Jesaya i tongah-tongah ni halak Israel bani panorang ai na sanggah i habuangan yang penuh dengan penderitaan. Tuhan mau mengatakan bahwa penderitaan yang dialami oleh orang Israel, tujuan Tuhan bukanlah untuk mencelakakan mereka. Tujuan ni ai ma laho mangajari sidea supaya mereka semakin mengenal siapa Tuhan yang mereka sembah. Ai nongkan do na sobut i tongah-tongah ni kehidupanta on, terkadang kita lupa bertanya, ketika ada penderitaan, kita lupa bertanya, kenapa saya harus mengalami penderitaan? Tontu boi dua sisi. Kita menderita karena hal yang kita perbuat yang tidak baik. Dan di sisi yang lain, kita boleh menderita karena orang lain tidak berbuat baik kepada kita. Tontu bani dua hal on, sihol isobut, age marhitehon ni na domma buei homa isaksihon hita, marhitehon ni kita katakanlah, piga-piga ai tene, ya, reka ulang, artinya bagaimana kita menanggapi atau melihat, ya, begitu pedihnya, begitu sengsaranya Yesus ketika kita diperhadapkan, direka ulang marhitehon ni The Passion of Christ ai tene, artini bani film ni ai. Tapi sihol ihatahon bahwa memang na porlu i tongah-tongah ni goluhta on, kita tidak mau menangisi, lang laho manangisi parmatei ni ai, tapi aha do na boi irespon hita, bagaimana sikap yang harus kita lakukan, dan apa yang kita katakan ketika kita melihat salib. Nini bani ayat 13. Tonggor ma mardohar do juak-juakku, pagijangon do ia anjaha patimbulon, maningon gijang tumang do ia. Jadi on ma na gati lang iarusi hita. Artinya tongah-tongah ni goluh on, untuk mendapatkan pengakuan, tentu kita harus menempatkan diri kita di atas. Itulah manusiawi. Sahali nari, untuk mendapatkan pengakuan, anggo ai goran ni halak Batak ai hasangapon, hagabeon, pakon hamoraon ai, tontu kita harus menempatkan diri kita di atas. Nunga gabe sungkun-sungkun. Buei do halak na kagum bamu halani na sinobut nongkan ai, ketika posisi Anda di atas, posisi kita sebagai manusia di atas, kita katakanlah, hagabeon, hasangapon, hamoraon ai domma adong banta. Coba diperiksa, berapa orang yang tercengang? Piga do halak na mangakui ham marhitehon ni keberadaanmu ai? Mungkin ibagas tahun on, boi hatahon kita ada beberapa orang. Tahun na roh puluhan orang. Tapi kita lihat bagaimana tahun ketiga, ketika itu tidak lagi kita miliki, apa yang dikatakan orang? Tentu penilaian dia akan berubah. Nah, hinan ia mengakui, dok ni lang be mengakui, tapi ai hanya sebatas pengakuan. Tapi anggo bani teksta on isobut, buei do na longang mangidasi, ai bajan do rupani. Jadi somalni anggo na bajan kan hindari hita do. Namanya juga sudah jelek. Itulah manusiawi. Tapi firman Tuhan mengatakan yang menunjuk kepada Yesus justru di dalam kejelekannya, di dalam kesengsaraannya, banyak orang yang tercengang. Anggo miskin ham, ileai halak do ham, ihata halak do ham. Tapi kita melihat, ketika Tuhan itu ibagas Yesus, ra ia turun, mau dia miskin, tapi justru banyak orang yang tercengang. Kenapa bisa seperti itu? Ase hubanta, marhitehon ni renunganta on, bani pardingatan parmatei ni Tuhan Jesus bani Jumat Agung on, sihol hape ihatahon hubanta bahwa memang untuk dipuji orang, supaya orang tercengang, bukan karena upaya. Lang pala pala-palai ham dirimu, kita katakanlah untuk menempatkan posisimu di atas supaya orang tercengang. Mungkin sebatas orang mengakui sah-sah saja untuk saat ini. Tapi tahun depan belum tentu. Kabudi de hita ai bani fakta i tongah-tongah ni kehidupan on. Jadi anggo bani bahasa na legan isobut kan, bah, hurippu do. Tak kusangka. Karena perubahan. Tapi bani teksta on, ipagolpa hubanta, biarlah dalam kehidupan ini kita menjalani apa yang layak kita jalani sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan kita lakukan dalam kehidupan ini. Anggo Jesus ai persilang ai sobut tene. Ya, ketika dia begitu pedih untuk menahan rasa sakit, lang be sanggup ia, lang manduli ia, tapi ia mangkatahon, sedo harosuhku, harosuhmu ma na saut. Bukan kehendakku Bapa, tapi kehendakmulah yang jadi. Jadi anggo bani vokal grup ni Bapa nongkan ai, adong ma isobut ai tene. Sai boan ham ma au bai dalanmu. Tapi yang sering terjadi dalam kehidupan kita adalah kita membawa Tuhan ke dalam jalan kita. Ke dalam jalan kita yang tidak pasti, yang penuh dengan keraguan. Ase marhitehon ni Jumat Agung on, marhitehon ni topik hamba yang menderita, sekalipun kita harus menghadapi banyak sekali persoalan karena kebenaran. Baik kita tanda kutip ni tene. Beda do penderitaan orang karena kelakuan yang jahat dengan penderitaan orang karena dia yang melakukan yang baik. Tetapi firman Tuhan mengatakan bahwa setiap orang yang mau menderita, hamba yang menderita karena kebenaran, halani harosuh ni Tuhan, on do na boi mambahen buei halak gabe longang. Bahkan hatahonon ma ai, marhitehon ni sitaronon na ialami hita ibagas na mangkorjahon hasintongan, ai do mambahen halak buei use mangirikkon Kristus. Artinya sederhana saja. Untuk mengabarkan Injil sederhana saja. Yakin ma ham, anggo hasangaponmu do ibaen ham laho mambaritahon Injil, itu akan gagal. Sidah kita bani Bibelta, mamungkah humbani panompaon, kita lihat bagaimana Abraham. Ketika dia mengaminkan apa yang Tuhan katakan tentang hidupnya, dia menjadi bapa orang percaya. Artinya hidupnya di luar rata-rata kehidupan manusia. Torih kita homa age Ayub ataupun Job. Yang dalam imannya dia mengakui bahwa Tuhan itu baik. Sintong do Tuhan in. Age pe pangidah ni jolma, orang melihat bahwa Ayub sebagai orang yang percaya, yang beribadah kepada Tuhan, Karena keberadaan kehidupannya yang menderita, bois ganupan, habis istrini, bois niombahni, bois artani, tetapi dia dipandang benar oleh Allah. Sehingga banyak orang menjadi tertegun, bahkan apa yang ada padanya sebelumnya berlipat kali ganda disediakan oleh Tuhan. Jadi sidea bapa inang na maposo na hinaholongan ibagas Tuhan, age nasiam na beribadah hun rumah. On ni uhur unang ilupahon hita tene. Tonga-tonga ni budayanta, age tonga-tonga ni tradisinta. Justru ketika seorang yang tidak mampu, lalu dia disanggupkan untuk menjalani kehidupan ini, ai do mambaen halak bue hatahononta ma ai, boi gabe longang. Orang bisa tertegun melihat seorang ibu, sahalak inang, na boi pasikolahkon niombahni tanpa memiliki apa-apa. Jadi saudara, idah hita na terjadi ai ma kita mempersiapkan segala sesuatu, lalu kita menetapkan bahwa apa yang kita persiapkan, semuanya itu akan boleh menjadi bekal kita untuk menjalani kehidupan. Tontu anggo marhitei na sonai do ihorjahon hita, ihorjahon ham, songon laho tahon ni halak ai. Berhasil si anu bah, lang pantas do ai. Wajar do ai. Tapi na boi gabe ambilan, ai ma, ketika yang tidak mungkin menurut ukuran manusia, dob ni dimungkinkan dan dilayakkan oleh Tuhan. Halani ai bapa inang hubanta, ase age pe memang teksta on martudu-tudu hubani sitaronon ni Tuhan Jesus, tontu selaku siirikkon Jesus, sebagai orang Kristen, gabe bagian ni goluhta do on. Jadi sisungkunon do ai tonga-tonga ni goluh. Kalau ada orang Kristen yang mengatakan tidak pernah menderita, berarti dia tidak melakukan yang benar. Tapi sepanjang orang Kristen siirikkon Jesus, kalau dia tetap setia kepada kebenaran, kalau dia mau menggantungkan hidupnya kepada Tuhan, bahkan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan untuk mengerjakan yang baik, pasangannya adalah dia pasti akan mengalami penderitaan karena kebenaran tersebut. Tapi kebenaran na sinobut nongkan ijon lang soh ijai. Tapi artinya age pe manaron, walaupun harus mengalami penderitaan, tontu bani ari Minggu, bani Paskah iperingati hita bahwa kita akan diangkat kembali. Artini ai, ipapuho do use, artinya diberikan kemampuan kepada kita untuk melewati setiap sitaronon na adong i tonga-tonga ni pargoluhan on. Sonai do bahenon ni longang buei bangsa parbegu anjaha raja-raja manutup pamanganni i lobeini, ai na so ongga ope ibaritahon bani sidea, idahon ni sidea ma, anjaha na so ongga ibogei sidea, arusan ni sidea ma. Demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia, sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat, dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Tontu ijon ma horja ni Tuhan. Ijon ma marhorja Tonduy Napansing, artinya ketika apa yang tidak pernah kita pikirkan, tidak kita rencanakan, justru itu yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Ase hatahonon ma i tonga-tonga ni goluhta on, Bapa inang age na maposo, marlajar ma hita untuk menempatkan posisi kita mau diatur oleh Tuhan. Mau dikendalikan oleh Tuhan. Ase sahalak panulis mangkatahon sonon. Ternyata penderitaan manusia yang paling berat saat ini adalah ketika dia mengendalikan dirinya sendiri, bahkan dia melibatkan Tuhan untuk mengendalikan pikirannya. Ilibatkon hita do Tuhan bani goluhta, tetapi totap do pikiranta ipangajamkon hita. Anggo ibahasahon hita ai, terkadang kita tidak sadar bahwa banyak hal yang menurut kita baik, lalu melalui doa kita, kita paksakan supaya itu dinyatakan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi sahali nari, aha na sinobut ni Jesus i hayu parsilang ai, bukan kehendakku, kehendakmulah yang jadi. Jadi Bapak Inang, sepanjang kita melakukan yang baik, mangkorjahon na sintong do bani rosuh ni Tuhan, seberat apapun persoalan yang kita hadapi, sonaha pe borat ni sitaronon na idompakkon ham, yakinkon ham dirimu bahwa anggo iondoskon ham dirimu ibagas harosuh ni Tuhan, justru na lang tararusi hita, na ninta boi ai jadi petaka. Tapi anggo ibagas Tuhan, boi do ai gabe hagoluhan. Kata orang, salib itu adalah akhir dari segala sesuatu. Tapi Tuhan katakan bahwa salib itu adalah kehidupan untuk selama-lamanya. Bahkan awal dari kebenaran, awal dari Tuhan bertindak untuk menebus dosa-dosa manusia. Jadi andohar ma, Bapak Inang hinaholongan ni Tuhan, marhitehon ni Jumat Agung sadari on, sahali nari laho paingatkon hita. Age pe tiap minggu do hita mangkatahon marhitehon ni tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus, "Jangan kehendakku Bapa, kehendakmu jadilah." Jadi sonaha pe situasimu sonari, Bapak Inang, tentu kalau dari kacamata Tuhan, semuanya itu pasti akan mendatangkan kebaikan. Tidak selamanya kebaikan menurut kita itu menjadi kehidupan bagi kita. Ai do ase bani pangungkapon ai ihatahon tene, "Barang siapa kukasihi, dia kuhajar." Artinya, biarlah segala sesuatu yang pahit na mambaen hita manaron i tongah-tongah ni goluh on, cara ni Tuhan ma ai mangajari hita supaya kita kembali kepada pengajaran yang sebenarnya, ase mulak hita hubani harosuh ni Tuhan bahwa memang Tuhan do na pasirsirhon haganupan na porlu i tongah-tongah ni goluhta on. Jadi tongkin nari hita marhorja banggal na pansing. Jadi na bodari domma tangkas pasal horja banggal na pansing marhitehon ni Kamis Putih. Itu jelas bahwa Yesus ketika dia bersama-sama dengan murid-muridnya, dia mau berbagi, dia mau menolong, dan dia mau mengampuni. Baen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Artini ai, bani halak na dob manjalo horja banggal na pansing, na dob manjalo ruti pakon ni anggur ai, harus ada situasi yang baru yang kita hadapi i tongah-tongah ni goluh on. Jadi, sedo asal itopiki ai kan, ya si memang, ya zaman berubah, ya sah-sah saja. Sonari kan lang itopiki be. Dibagi-bagi. Jadi anggo bani Bibel te hatahon, kamu minum dari cawan ini, dari cawan yang satu, yang sudah diberkati oleh Yesus. Tapi sonari on sudah bergeser. Jadi ijon ma memang na do hatahon tene, ya ada dilematisnya. Di satu sisi memang ipasirsir untuk kemudahan, tapi di sisi yang lain makna yang sebenarnya bisa hilang. Lang huboto nasiam, anggo dong pe nasiam nonggo i huta marhorja banggal na pansing, sanggah sada cawan ai kan. Bekkon hita ma ai, lang na botoh on, tak na sikat gigi do haru ma tak na lang. Tapi no problem. Tidak ada masalah. Lang na botoh anak-anak TBC on do na totap na lang. Tapi semuanya sehat kok. Atap na mardemban pe, atap na marsuntil pe ai anggo 1000 dolok, tidak menjadi persoalan. Padahal ibaen pandita ai hanya sebagai simbol tisu ai tene i apotik. Ya, memang itulah pada awalnya. Makan dan minum dalam satu meja, dalam satu cawan. Itopiki. Bahkan anggo di hita lang na botoh ise manopiki on, paruhari nami. Sonari do jenges, ipotongi han toko. Anggo na hinan, ibaen kue bolu lang na botoh in, i rumah ni ise ibaen. Atap na ise manopiki on. Tapi na porlu ai ma, bagaimana kita memaknai bahwa itulah cara Tuhan untuk memberikan hasasapan ni dosa i tongah-tongah ni goluhta on. Jadi sonari kan beda do. Pikiranta do ibaen hita hubani pikiran ni Tuhan untuk hasasapan ni dosa. Oh, enggak, pendeta, sekarang enggak. Ah, enggak. Mana tahu dia punya penyakit. Lang bakku i samping ni. Jadi sonari on memang horja banggal sonari on masodap. Na lang marsisahapan boi do sada i lobei sada i pudi. Tidak menjadi persoalan. Ini kan baris do kan? Baris ualuh halak. Bahkan anu parguruan ai, parhundul ni pe domma iatur. Anggo minggu na lewat ham izin, sadari pe maningon izin. Tidak bisa berubah. Datani pe domma pasti. Asa isungkun do ai, ya anggo memang lang ra ia sahundulan, kalau tidak mau duduk satu meja dengan orang lain yang dia tidak suka, bagusan dia tidak datang. Anggo bani Kamis Putih na bodari, anggo adong sipanganonmu, anggo lang ra ham sameja, anggo pitah ham do mangankon, i rumahmu ma mangan ham. Jangan bawa di tengah-tengah persekutuan kalau tidak mau berbagi. Na jolo hatahonon, age horja banggal na pansing on, tontu laho paingatkon hita homa. Tuhan Yesus sudah mau berbagi dengan dunia ini. Gabe adong hita sonari, gabe manggoluh hita, gabe hampung iahap hita, tontu hita pe homa maningon ra do berbagi pakon ni haganupan. Berbagi dalam arti tidak harus makanan, tidak harus uang, tapi berbagi kebaikan. Amin. Na madear ma baen ham bani na manunsahi ham. Tongkin nari, ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Silakan diuji. Anggo lape lang pala bar-HBN. Saya berani mengatakan itu. Dan age husungkun bani nasiam, hasaksianku do ai, janah au lang terganggu halani ai. Pengalamanku mar-HBN selalu ada yang keluar dulu. Halani na bodari hatahon ai, silakan diuji. Ada tene, bani Kamis Putih na bodari ai, sebelum menerima perjamuan dari Tuhan, silakan uji diri Anda. Anggo untuk haporluanmu pe tidak perlu. Tapi anggo untuk haporluan ni Tuhan, artinya kalau sudah Tuhan yang menjamu, tentu segala keegoisan kita, pikiranta na mangatur hita, maningon buangonta do ai, janah maningon yakin do hita, anggo domma sasap dosanta, hampung do pangahapta. Amin. Coba iangkon ham ge, lang marsahapan ham 2 tahun on kan, mintor marsalam tongkin nari kan sodap. I bangku an pe lang be marsipaimaan. Ra do dangir ida, tene porhangir. Halani ida i bangku ai pe hasoman ni ge na lang marsisahapan, halani ija ia soso jongjong berdiri remon. Ale itarokkon musuhni on lalap i atas on sampe 3 jam. Hape nongkan ai musuhni ai ija i hundul-hundul. Kan menderita do ai. Walaupun kita katakan sepele, tontu ai do na ihatahon ni Jesus tongah-tongah ni dunia on. Pangahap ni jolma on sebelum roh Jesus bahwa pelanggaran-pelanggaran itu hanya biasa. Tapi sebenarnya itu sangat mematikan i tongah-tongah ni pargoluhan ni jolma. Jadi halani ai Bapa Inang, tongkin nari hita marhorja banggal na pansing, mari kita persiapkan hati dan pikiran kita, janah imani hita bahwa memang sintong do Tuhan Jesus marhiteihon ni ruti pakon ni anggur ai manasap haganupan dosanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhiteihon ni barita na ipadas Ham hubannami bani panorang on. Na halotongon na talup bahenonnami ibagas perjalanan ni kehidupannami. Ketika kami sudah memilih dan menetapkan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami. Tongon Bapa, gati do soh hanami pitah ibagas pemahaman Paskah, pemahaman kebangkitan. Tapi gati hanami lupa Tuhan, apa yang Tuhan sudah lakukan ibagas Jesus. In ma na sirsir manaron, laho mamorsan, mangkopkop haganupan dosa pakon hahurangannami. Tongon Tuhan, aha na sinobut ni Nabi Jesaya, itulah sebuah kebenaran. Lang hape halani hatunggungon, sedo hape halani kesempurnaan ni goluhnami secara fisik. Ase Jesaya mangkatahon, walaupun Yesus ditolak, walaupun Yesus dicaci maki, walaupun Yesus diludahi bahkan harus disalibkan, bahkan dia tidak layak lagi seperti seorang manusia. Dia menjadi seorang yang buruk rupa. Tapi halani hahurangan, dosa, keburukan ni dunia on do na iporsanni. Sintong Tuhan, maningon saut do haganupan na hinatahonmu yang Tuhan sudah nubuatkan, bahwa semua orang akan bertekuk lutut di hadapan Yesus. Janah in do tongon Tuhan na terjadi tongah-tongah ni age peristiwa Jumat Agung. Banyak orang yang tercengang karena seorang yang benar mau mengorbankan dirinya untuk dosa dan kekurangan, bahkan kejahatan manusia, kejahatan dunia ini. Ase ajari Ham ma hanami Tuhan i tongah-tongah ni goluhnami on. Sepanjang kami melakukan kebenaran, hasintongan, kebaikan yang daripada Tuhan, yakin do hanami Tuhan, age pe maningon manaron hanami, age maningon menderita hanami, tontu in do homa caramu laho pararatkon hasintongan in, bahkan membuat orang banyak menjadi percaya. Ase urupi Ham ma hanami Tuhan. Orang takjub melihat kami bukan karena kemegahan kami, tapi karena kesetiaan kami kepada Tuhan. Terlepas dari situasi yang harus kami hadapi, apakah kami harus menderita, apakah kami harus miskin, tetapi yang pasti, setiap orang yang berjalan dalam kebenaran Tuhan, itu akan tersebar. Bahkan itu akan memberitakan Injil yang sebenarnya. In do homa na ipahami hanami Tuhan age tongah-tongah ni buku Bibel in. Age Abraham, Ayub ataupun Job, bahkan Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, pakon na buei tongon Tuhan tokoh Alkitab yang Tuhan jadikan menjadi alat Tuhan untuk menyatakan kebenaran. Dan sekalipun mereka menjalani kehidupan tidak selayaknya seperti manusia biasa, tidak seperti yang diharapkan oleh manusia pada umumnya, tapi pada akhirnya mereka menjadi alat Tuhan untuk menyatakan kuasa Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Baik Abraham, baik juga Ayub. Terlebih Tuhan pada saat ini yang kami rayakan, pengorbanan Yesus di kayu salib sudah membuat dunia ini tercengang. Dan kami yakin dan percaya bahwa kuasa Tuhan tetap ada di tengah-tengah kami sebagai orang yang mengikut Yesus yang menderita. Sehingga kami diajari juga di tengah-tengah dunia ini, bahkan di tengah-tengah kehidupan kami di dalam berbangsa dan bernegara. Kami yakini Tuhan, walaupun kami, walaupun gereja-Mu harus menderita karena lingkungan, tapi kami yakin dan percaya, bahwa banyak orang, banyak bangsa, bahkan orang yang tidak mengenal Tuhan akan menjadi tercengang melihat situasi tersebut. Karena sebagai orang percaya, kami yakin bahwa Tuhan akan senantiasa memberikan kekuatan kepada gereja-Mu dan juga kepada kami. Tuhan, tongkin nari sihol hanami marhorja banggal na pansing. Urupi Ham hanami, Tuhan, untuk mendapatkan pemahaman yang benar tentang perjamuan kudus. Sintong bani panorang na ijia, bani sanggah na manaron Ham bani borngin na parpudi in, laho manuju hubani silang in, domma ijamu Ham susian-Mu. Ihatahon Ham, Tuhan, marhiteihon ni ruti pakon ni anggur in, maningon bahenon do in sepanjang masa, na gabe pardingatan bani Jesus. Ase haporsaya hanami ma Tuhan, marhiteihon na ijalo hanami tongkin nari ruti pakon ni anggur, bahwa sintong bahwa Tuhan Jesus domma manasap haganupan dosa pakon hahurangannami, janah marhiteihon ni ai, gabe lambin roh gogoh ni hanami, Tuhan, semakin yakin akan kehidupan ini, karena Tuhan sudah mengangkat beban dosa kami. Urupi Ham homa hanami, Tuhan, untuk memeriksa hadirionnami, paima ijalo hanami horja banggal na pansing in, paima ijalo hanami ruti pakon ni anggur in, ase ra ma tongon hanami, Tuhan, sameja, ra ma tongon hanami, Tuhan, sapanganan, ra ma hanami, Tuhan, sapanginuman, saling berbagi, saling melayani, saling menopang, bahkan saling mengampuni i tongah-tongah ni goluh on. Halani Ham do na mangkatahon, Tuhan, isasap Ham do dosanami marhiteihon ni horja banggal na pansing in, anggo ra hanami tongon, Tuhan, manasap dosa ni hasomannami. Yakin do hanami, Tuhan, mangajamkon kuasa-Mu, mangajamkon gogoh ni Tondi-Mu na pansing in, imampuhon Ham do hanami, Tuhan, laho mangkorjahon haganupan in. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, ge hubani haganupan pagori ni kuria-Mu, na riap beribadah pakon ni hanami gareja on, age sidea, Tuhan, na hun rumah, tongtong pasu-pasu Ham sidea, Tuhan. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus on ma tonggonami. Amen. Banta ganupan kuria ni Tuhanta, sonari das ma banta laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbo i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hasangaponMu ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata Bapanami, parholong ni uhur banggal mangidah hanami pardosa. Domma talar bannami holong ni ateiMu, marhitei na isuruh Ham AnakMu in gabe jolma manaron haparngiton, risa-risa, tompas-tompas ronsi matei tarsilang mangkophop hanami. Marhitei AnakMu in, ibahen Ham pardearan ampa pardameian pakon Ham. Bani haganupan idop ni uhurMu in, patut do hanami martarima kasih Bamu. Mangelek ma hanami hu Bamu, lambin paahapkon Ham ma hubannami holongMu in, ase ihargahon hanami panobusionMu. Pargogohi Ham ma hanami mangkagoluhkon goluh na baru, na hinarosuhkon ni uhurMu, na gabe hatarimakasihonnami hu Bamu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom. Horas ma hubanta ganup. Salam sehat tene, janah selamat Jumat Agung ma banta haganupan. Diatei tupa bani Tuhanta, ibere hita tongtong kesehatan janah malas ni uhur, boi hita maribadah sadari on, ai ma ibadah Jumat Agung, pardingatan bani parmatei ni Tuhanta Jesus Kristus, na matei Ia tarsilang, na laho manobus hita jolma, janah pasirsirhon hagoluhan sisadokah ni dokahni. Tarpuji ma Tuhanta hubanta ganup. Diatei tupa, homa hatahon nami hubani majelis na malayani sadari on, sonai age song leader humbani seksi inang, sonai age hubani panditanta na malayani sadari on. Sai pasu-pasu Tuhan ma ganup horja pelayananta sadari on. Adong piga-piga na porlu ipadaskon hanami hubanta tongah-tongah ni kurianta, na parlobei sebagai penegasan humbani sekolah minggu. Kebaktian dan perayaan Paskah Sekolah Minggu tahun 2022 akan diadakan pada hari Minggu, tanggal 17 bulan April tahun 2022, dilaksanakan pada pukul 9 WIB secara online Zoom. Iulangi hanami, untuk anak sekolah minggu, kebaktian dan perayaan Paskah Sekolah Minggu tahun 2022 akan diadakan tanggal 17 April 2022, hari Minggu, pukul 9 WIB secara online strip Zoom. Dilanjutkan dengan lomba per kelas. Kelas Abraham, yaitu lomba mewarnai dengan bertema Paskah. Kedua, kelas Ishak, lomba menggambar bertemakan Paskah. Yang ketiga, kelas Yakub, lomba ekspresi Paskah berupa video singkat. Diharapkan untuk partisipasi semua anak sekolah minggu yang ada di jemaat kita ini, kepada orang tua, ompung, supaya mengarahkan semua anak sekolah minggu untuk mengikuti kebaktian tersebut dan juga perlombaan-perlombaan yang akan diadakan. Nah, berikut memang terus do isosialisasihon hita i tongah-tongah ni jemaat. Songon na dob idah hita bani gerejanta on, adong do piga-piga tonggak besi na dob jongjong. On ma rencana pembangunan balkon janah renovasi ruang sekolah minggu. Jadi songon na idah hita ijon, peralatan multimedia, boi hatahonon songon na aha ma goranni on tene, lang teratur. Jadi guna ni holi balkon ai, ai ma untuk tempat multimedia dan monitor operator sound system tene. Jadi halani ai, perlu hubanta partisipasi. Na mangihut ai ma renovasi ruang sekolah minggu na adong i samping gerejanta. Rencanani holi adong tiga ruangan na laho sibaenon ijai, janah berikut ai ma holi horjanta dalam waktu dekat on. Hita soman sakuria, perlu dana ijon ai ma jumlah ni 175 juta, janah ibaen kurianta on do pos banggal ni uhur untuk partisipasi hita jemaat ganup na sihol dihut berpartisipasi mambere sumbangan untuk dana pembangunan balkon pakon renovasi sekolah minggu. Atap ikirim melalui bendahara, rekening bendahara jemaat, atap pe langsung hubani bendahara jemaatta tene. Na mangihut adong do 60 proposal isiapkon jemaatta. Ai ma proposal on holi hubani hita jemaatta, atap adong relasinta i darat ni, i luar ni jemaatta on, boi do ibere hita proposalta on, ase dihut sidea membantu pembangunan on tene. Jadi hubani hita jemaat na sihol adong proposal hubani, ase ipangindo hubani hanami PHMJ tene. Ya. Na mangihut ase riap ma hita jemaat Tuhan manonggohon on, naha ase dear mardalan pembangunan balkon on janah renovasi gedung sekolah minggu. Halani waktu na itargethon humbani kontraktor na mangerjahon, ai ma ibagas 4 bulan. Jadi mulai bulan April, Mei, Juni, Juli akhir holi selesai ma on, janah bani bulan Juli akhir ijai ma pembayaran lunas untuk pembangunan balkon on. Halani ai arap uhur nami, arap uhur ni jemaat on, ase ganup hita berpartisipasi tene, janah ulang lupa hita manonggohon ase dear mardalan horja on, ulang adong na kecelakaan atap aha pe na masa, janah boi dana berjalan lancar tene. Jadi songon ambilan piga partonggoan bani piga minggu na salpu, tingki ihatahon Tuhan Jesus hubani susianni, boan nasiam ma halode na tambat bani sada, aha goranni ai, bani sada inganan. Anggo isungkun hanima, hatahon nasiam ma, na porlu bani Tuhan in do in. Tuhan membutuhkannya. Oleh sebab itu, pembangunan balkon ini dan renovasi ruang sekolah minggu, na porlu bani Tuhan in do in, na porlu untuk pelayanan kuriata on. Jadi, ai ma piga-piga tugah-tugah na ipadas hanami. Dob konsi selesai holi on, ase hubani hita na adong i ruang gereja on, ase tetap ma i tempat, ilanjutkon hita horja banggal na pansing. Jadi hubani hita na melayani, ase hujon ma hita mambere salam hubani hasoman kuriata na mandihuti ibadah on han rumahni bei. Pangindo hanami hujon ma hita. Dear ilanjutkon hita horja banggal na pansing. Ya, dear paima ibuka hita. Adong ma ganupan, dewan ni majelis.